Tuhan di bata Jehovah na maringanan di Banua Ginjang. Tong di bagasan, manugoto na le Tuhan, dirasa kami do pasu-pasu ng subaye na nigam mo Tuhan. Boy kami marpungo dito nga tonga Germany, ima pamurag namin marga si Galindig. Ale Tuhan di bata Jehovah, andorang sumarpanginok kami Tuhan ni Tuhan. Asa umransi masalut na pamatang lagi ng tundi namin. Asa boya le Tuhan, di patupaho, sudi akka narikon di hombar di gun namin Tuhan. Mangido matong hangi tuhong ale Tuhan di bata Jehovah, di baga sa manugoton. Di parpungan na nun ale Tuhan, na marsyala may. Nay manjalo pasu-pasu, parmugesa, imabire nami, nang guru nami, siyang marhite-hite na posong siyang bagas joro di Tuhan. Asa ho matoktungan ito hamantong jongi sa luhut na wanali Tuhan. Nalaho manangihon, ima hatam ng subadi na pinasahan inaposong, ima ale tutu Tuhan. Asa upasat kami masaluhut na gulbit ng ulo namin to, terkhusus matong tubere nami, nang buru nami, nang manjalo pamasumasuan siyang bagas joro ni Tuhani, ima melalui na posong. Song ini akka si sohot, akka salut na le Tuhan, maranak marburu akka diakka na marhula-hula marburu, nang sudena akka undangan, ho male Tuhan, na mabukay rohana sida, boy sa tu ingananon, boy toktong hami, pajupang malas noa, jala boy di padal hami adat nago na humbar tu ulaw ni. Nati maduho Tuhan. Amen. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti janjimu Tuhan. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Madihita saluhuna. Hamua kadongan na niya holongan nunga marpungu hita di alaman ni gerejaon. Inganan pangalapan pasu-pasu siat Tuhani. Di haroromunway takasma pabuahamu. Amang pastor nami disuruh kami mabuan haju panukunan dalan ni sobanami law pasahaton pangiduat tu amatta di bata marhikihamu malim nami. Maulay ate marihamu amang nunga hujalo hami na puratiar mu naon asa dia do lakka na dia do unok na denggama pabotohok kamu. Boba na uli do amang bobo na denggan asa tiurma pasu-pasu ni debata tu anak kon nami nadain bardongan saritiyon. Gabe jala horas takas matutu ulaut ta sadarion naing majalo pasu-pasu pardonga saripeo do anak dohok boro ni huriai. Ang gia manasida gabe ripe na daulat. Manari damang dainang budu rumah kita masuk tu bagas joro di Tuhan. Pasu
Tuhatta Yesus Kristus, dohot tolong ni rohani debata, dohot parsahuran ito di porbadiama, madongani hamu saluna. Hamu kadongan na hinaholongan, ibagas salas ni roha sadarion, nunga bongot kita tu bagas joro di debata, mangudur hodong atta, ima si Albert Sigalingging, dohot dartua borusia turi. Ang paujako pardonga saripeon, songon nau sinaka ni rohana sida, sayang gia masa derion, gabiari na sumurung, ari naulina dengga dihita salhuna. Atong tapasada matang yangka, asa ang gia debata mamasumasu li penebaruon. Nang Tuhan muke aleat kadongan, bahwa yang berdosa si tutuduaw, marhite-hite pikiran, hata, ulau, dohot lan hapurangan. Au berdosa si tutu. Nibaheni welek-elek Maria na Maria, natotong na sohabukuan, atas sulusuruan dohot akka na Maria, nang hamuke aleat kadongan. Asa ditanya kong kamuaw Tuhan debata. Say para siniroha madebata na sumhinagugui dihita, manesa kadosata jala menungguhita Tuhan meluan na manoto. Ihalomo rohamdo asapita to dinami jalana potang ngulu na marhabadiaw marhite mual hamuluan na payason upangido hami ale Tuhan pasu-pasu mana posomon na naing paujakon ribe na iparu angkia ale Tuhan gabe ribe na badia na sida asa hui gabesti dangi ni hapapatar ni hadidiyongmu. Marhide Yesus Kristus anakmu Tuhan nami debata, na mangulo dyan na marhuaso rapoko, ibagasan na sa daw to di porbadia, sonari sa hatro di saleleng ni lelengka. Amin. Pajahaw siyang surat ni Apostel Paulus Tuhuria Efeso. Hamu aledongan, masyuluang mahamu, siyan biar ni rohamuna mida Kristus. Dioloy akka parapuam ma bawa nabi songon pangoloy di Tuhan. Ay bawa ido ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni kuriay. Lau si pangulu daging do ibana. Alay songon panguloyon ni Huria di Kristusi, songon ima akka parapuan, maradokon bawa nabi dina saluhutna. Hamu akka bawa, aholongi hamuma partihutamu nabi, songon Kristus nama kaholongi Huriai, jala dilehot do dirina umokopsa asa di parbadiai. Dung diasi marhite-hite nama didihon aek di bagasan arai. Jala sangabdo di padiri ibana Huriai, somar libdam, somar haliking, manang makaurangan diape asa badia tahe jala so asuraan. Songonido patut paholongan ni akka bawa parti utana be. Songon daging nasa diri. Nama kaholongi pardihutana diri na do inaholongan na di si. Dangdung dihosomi jolma daging na di parmudu-mudu
jala di painu-inu songon pabahenan ni Kristus tuhuriai. Nami yang di bagasmu Tuhan, mertua magaluna maka biari Tuhan, nawar parane dia kadawana, sai pangaron mudonani ulani tanganmu, mertua mau jalasona. Turuson awanggu nawar parbuhe, hiang godongan saripen di bagasarak kabilut ni jabu. Turuson turas ni hau jetudo, akarakmu humali yang mejam. Hidaman dapatan pasu-pasu dojong maka biari Tuhan, sai pasu-pasu ni Tuhan imaho siang-siang, asa paidai damu diradengkan di Jerusalem, kan pari salere mangolu. Damai di Kristus ima, mangarajai di bagasan rohamuna, gugun mata di Kristusi, mari narang di tonga-tongamuna. Madongani hamuna. Pajahaon sian Injil labadia mangihuton Markus. Dungi borhak ma Jesus siani jalasahat ma tuluat Judea na diiparni batang air Jordan. Jadi dirongo minatoropi musema ibana. Gabi diulahi ma mangajari nasida songon na soma. Laos Roma at kaparise mangujuni ibana odo suku-suku nasida. Boha Jesus. Na jadi do sirakono ni bawa do ngasaripena. Alai dia lusi ibana manasida. Ayaha dipatiko si Musa Tuhamu. Gabi di dok nasida ma. Dioloi si Musa do mabai surasiran lau paulakon. Alai dia lusi Jesus manasida. Ala ditakang ni rohamu do ubaina di suratot Tuhamu aturas si songoni. Alai siamula naido pe dihagop panai bawa do boru-boru nasida di bayi. Ala dingin
Tadi kono ni bawa dua mana doa inana. Patopo dirina tunaniolina. Naga bisa ada daging tu nasida dan bedua. Asa dada dua binasida tung sada daging do. Ope nau pinadomu di debata dan jadi siraman di jorma. Kita saluhuna oras malihita. Biasanya mulaw masuk-masuk selalu do sapa para anak parburu. Jadi do teh parburu. Kamu do parburu ama? Do tupu di sini do parburu. Parburu maju sapa. Senyum maju kamu. Jadi kamu pastor. Pastor kamu terpasu-pasu baru kan? Manang sedih tu kamu? Rasa hati. Usapa maju parburu. Damang daina parburu. Horas dihita saluhuna. Bahasa de masam. Nauti bersina moti. Bahasa de masam. Usapa jo salinai dari sumanga. Damang daina. Horas dihita saluhuna. Parana dia parana. Usapa maju parana. Oh, kelompok amang simpoblos dan teman-teman. Parana. Horas dihita saluhuna. Oh, semangat dia nasihat. Dak sabar baik pahop kuate. Damang daina. Buka jamita kos sada. Ahado tahe muridok kon cakep dan ahado tahe pantun. Ada yang pala alusi hamu cakep dah. Ale gereja dong. 1 tambah 1 sama dengan 2. Aku tambah kamu tidak lagi 2 melainkan 1. Albert dohot dartua. Dartua ada tahe? Dartua. Albert dohot dartua. Na pinasada ni debata dan jadi sirangon ni Joma. Salinai. Na pinasada ni debata dan boy sirangon ni Joma. Iki adong 20 pasang calon pengantin baru. Nasida sedang kursus. Ubay permainan songonon. Adorak so mulai pengajarion. Ambil buku dan pena masing-masing Niko. Sudah sudah membuat pena dan buku na. Saunari, tolong tuliskan 10 orang yang paling kamu cintai. Wah, sudah ngapain? Bapakku, omakku, abahku, itoku, botoku, termasuk pacar yang di sampingku. Enak. Ditulis sudah. Saudari, napaduahon. Di antara 10 itu, coba coret dulu 5 yang kamu cintai, tapi cinta hanya nomor 2. Wah, mulai dari sekarang. Isi mana ingarwana? Alamat coret na 10 mau kan ala disi nagkutuana, bapakna, omakna, anggi botona, kakakna kan. Wah, isi kunai. Tapi harus mencoret 5. Wah, mulai pelan-pelan mencoret. Si Pata ada rumah mencoret kakakna, abangna, apalagi abangna. Oh, sering Tuhan yang berbeda ini. Kakakna, oh kakakku jabiro do ini. Coret. Oke, sudah tinggal berapa lagi? 5. Sonari coret mana siang 5 on? 4. Olah sadar tinggal. Wah, mulai. Bagaimana pastor? Kang mungkin ku coret inokku. Kang mungkin ku coret bapakku. Ay cinta-cintaku loh, Nina. Harus nih. Nah tinggal na limai. Gudang ma pesertaon macoret calo suami nau. Termasuk ala bulog tiki anggap kamu masanari kamu na peserta khususon nunga suami istri niku. Sudah mana sida mencoret, dicoret dong si suami nau, dicoret dong istri nau. Mana tinggal, kodang mana tinggal atau di si ibu. Ibu mana so dicoret? Memang, olong tu inang memang sangat dalam ya.
Dukoni kumpul liku. Sudah na sila mengumpul. Alaya dong marisi sepasang na menurut pastor membanggakan. Omak na dicoret, bapak na dicoret, haanggit boto na dicoret. Tinggal marisi suami, tinggal marisi istri. Budok matu peserta khususon untuk kalian semua orang-orang muda calon pengantin baru, hanya pasangan ini yang benar niku. Hei, kelak orang tuamu akan meninggalkanmu niku. Kakakmu akan pergi dari hidupmu. Satu-satunya yang setia menemani hidupmu adalah istri dan suami. Maka yang benar adalah yang membuat tinggal suami dan istri. Dan pasada di bata dan boy siraman dicoba. Albert dortua. Sonari isuk pemajuan. Ulok doroham Albert tu si dortua. Tolong do. Mau suruh mencoret orang-orang yang paling kamu cintai. Coretonmu di mana? Coretonmu di warna? Ido? Mau ido sama kamu atau sonari? Ido Albert? Kau tertua, kamu baru, kamu coret sama si Albert? Tidak, bagus. Saudara Yusuf maju, Albert 3% kalau memutus si tertua nama? 30%. Wah, saya Siap berubah. Bahasa pi. Naso iso tu benda roham, namen dua lebih hom. Oh bagus, tapi mantap. Sana dia Yusuf. 3% holong putus si dortua Albert. Bagus. Dortua. 3% holong kuburu tu si Alberton. Bagus. Kamu tengok, enam hera kamu. Adong naking di belakang binatang dari dokon. Ayo haru ini. Justru mereka berdua yang benar. Mulai dok nasi dan naking 3% Albert holong putus dortua 100% pastor. Mulak kita yang jadi bisa. Mulak, karena dangan gunana kita bisa. Dangan gunana kita matangnya kalau bunga 100%. Alai dikiki di dok si Albert dok si dortua 3% holongmu. Albert itu sudah keluar 90% pastor. Luar biasa. Artinya mereka berdua masih menempatkan 10% lagi cinta Kristus. Kanido? Boleh dong 100% pastor. Omong kosong. Tidak apa-apa. Tuhan menyempurnakan cinta mereka. Asal dari 100%. Alai belum syukur naking Albert 3% niatmu lengkap pasu-pasu paujakmu pardoa saripeo 100% pastor itu benar. Niat mulu niat dan 100% dan pula di pasu-pasu kan itu. Jadi hamupe Albert berdua sempurnakan cintamu berdua dengan cinta Kristus. Jangan egois. Ingat. Dari pasada di debata dan mui siramun di joma ingat debata di pasada kamu dan joma dan pastor. Kamu pastor di pasada kamu. Pastor sebagai saksi pernikahan kalian. Alena pasada pun 5 debata. Alani molo mutar pasu-pasu kamu adong hata sirang mardosa situ Tuhan berdua menyangkal janji dengan Kristus. Hati-hati molo holong dosa da do hamuna abe pasti do edem aka edena songo ajari maaf pasona koko tadi do unang gabi ni hoko edde pelako olo doa halemu gabi orang ketiga ulang setia dan sebagai amata bawa
pimpinan di keluarga, iko na dong lo seret ni roha. Dan ini harus banyak sikap mengalah dalam diri laki-laki. Mudah-mudahan terjadi perang ketiga. Jadi kalau orang persoalan di jabumuna rumah tanggamuna arbet, pitor muru rupani siahau sidor tuau, herek ko ina. Di balas somse, ope herek. Alekor masih berenga mahamuna dua. Kuna dong seret ni roha di bo, bereng masih dor tuau. Tortata di mana? Jala seret maroham, bereng di mana? Unang balas be, alay dong masuk non. Hehehe. Kalau begitu kita dua sama-sama herek. Nah, selesai masalah kan? Tidak terjadi perang ketiga. Jala tuboy na dor tua. Ho perempuan. Haholong. Mulu bahasa di sana, perempuan tunduklah pada suamimu. Tapi ingat baru bukan tunduk yang konyol. Unje-unje tuliskan. Unje-unje bukan itu. Boyo walo pastor si Albeton mau pas bisa. Dokon hatam na rin kami. Dan pas di bang amani paimah contoh. Mula si tukuri doho terus dan pas semuanya. Udah lain. Dan ini, kopi udah tahu mulut Albert. Ale mula huberik si Albeton murado acara. Di hope dortua ikona dong selek ni roha. Alana inot yang membuat netral rumah tangga adalah perempuan, yang membuat hancur ribut juga pada diri perempuan. Dan kalau saudara pastori, memang ada dulu tiga bidang amata. Alena umumna mata. Iko si gua dami orang tua, unang si gua piar tu si Albeton. Ini si gua ini pastor. Cuma nama tangga-tangga dengan mai modo diga-dua-dua. Modo dibuka rumah tangga dengan mahamu masih ajuan-juan. Dagi nami tamado hamu sukunan nami radido hamu kabisiti dangi di ulau pardonga sari peonon radido kayake mama nami mangihuton para binoto amuna dan tungadong beak kaabat-abat na boy manugdati ulau pahotot dohot pamasu-masuo pardonga sari peon di dongan tadaduaon mangihuton akaaturan dohot ruhut ng hasumala di Uria Katolik. Mau dati matutuang ang pastor namin, naruguro ito pangatusyon, buhot sarbil ng tuwan namin, dang anong biya batabat, nabuy manudati, pahoton, jala, paspasuan, patungang sarbil na si Daud. Alan iya mang pastor namin, tuturopi kami ito, Panginoon na si Daud. Mauriate maniham Albert Sigalinggi dotua Urusia Turi nungarohamu tu bagas joro di debatan alamar sakap lau pahoto pardonga saripyo muna di adopan ni malin jala nasinaksihon di sude ruas Kristus do na mamasumasu hut pahoto pardonga saripyo munaon asa to tonghot tamu marsihaulongan jala boy mamulahot to na muna songon sahalang ama dohot ina alaningi saunari Upangido hamima asa hati dako kamu masakap dohot ias niro hamuna marhite na mga lusi suku-suku ko. Di hamuna Albert Sigalinggi dohot dorkua Urusia Turi. Nunga tutusi-tutusian rohana ias jala bulus samulau pau jako pardonga saripeo munaon. Radido hamu totong marsi haulongan jana marsi pasangapa salele kamu mangolu
Radedo hamu di bagasan holong na tutu majakon akadat danak na naing basa-basa honi debata tu hamu. Jala gabi ama dohot ina na daulat tamu lawa do guna sida hobar tu patik ni Kristus dohot huria Katolik na badiai. Olo Radedo Albert Sigalingging Pak majakon ho dortua senturi nagade dengan saripekku ditiki merpadan luau laikon hot rapoto ditiki persaulian nang hasusan ditiki madras ni roha nang arsak ni roha aholong aku jala pasang aku do sadiling amaul Au dortua sianturi majak konho Albert Sigalingging gabedongan pasari peoku marpadan doau naikon hot rap dohoto dipiki persaulian nang hasusaan dipiki asni roha nang arsak ni roha aholongoku jala pasangoku doho salileng au manguli. Sai di patugu di batama padan nau di hati dako kamu di jolo ni huriai. Jala sai di leho mapasu-pasuna Tuhan muda dua. Naung pinadungu di debata dan jadi sidakon di jolma. Asa sidakan yarirang ape di Pulau Batu. Naso tu pasirang sai hok mato di Jabu. Tapuji ma Tuhan mauliate ma senturi jalo mati tinon tanda ni holaku do tulus ni rohaku tuho di bagasan luar niyama do anak do ton di perbadia Sigalingging jalo mati tinon tanda ni holoku dohot tulus ni rohaku tuho digagaskan luar ni ama dohot anak dohot ton di perbadia. Jalo hamu mabuk kuna badia silang doho rasareon. Nagabebohang hamu luad di hamuna. Pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to dimu jalatotong mahamu marsi haholongan. Oras manihita saruhuna. Linda dohol holong na sumurun. Naung ji nalo nasida kapasaha maakatania pangiduata tua mata debata. Albert Sigalingging dohot dortua siaturi naung di pasada di pardongas karipeo na badiong totong mian di bagasan ahi pasong dohot lasni roha di permuluan siganu pari ramahita mangidon Nadi huta kana marhite harorona totong mangiring-iring ripe net baruon asa togu di padan naung pinanudun ni nasida rapahita mangidon anak dot boru na tao pala soro rasida dot akka boku na nang patanak ko nasida di tino nila ramahita mangido Tangiron matuhan Atapangidoan namin sayang giat mahidulon pangasun-asun mian maras ni roha dot pasu-pasu di natoras nasida dia katodong dot aliali nasida sayang giat manasida salutna
Sada di bagasan panggumion ni Kristus. Lau maulau pengonan nasida. Rahma hitamangido. Makatangian namin dari Tuhan, marhite Kristus Tuhan kami. Amin. Nausubaho kami tuho di ulaw na pahoto pardongas sa ripeon na baliyaw. Sayra mo ti maripe na ibaruat di bagasan holongmo na sotara sami. Asa nasida, naong pinadumong di bagasan sakrame pardongas sa ripeon, buwi kami pelayan na husus di ano pamo. Marhite Kristus Tuhan namin. Amen. Subakon nabdol di manugot niyay. Asa di hami, gabedaging doon mudar ni Tuhan nami, Jesus Kristus. Martang hiyang mahita, ale debata, marhite huasom, nunga dito pahona sa naadong siyan nasa adokian. Dung dia turhokoha siyang ano siyang mulana, jana dito paho jolma tumiru rupam. Di pasahat do tu baway sa hala boru-boru, nagabe pangurupi maedongan na. Naso hasirangan. Dang dua belasida alay nung nagabi sada daging. Jala dia jar hokodo, ia naung pinadomum dang boibe sirangon. Ale debata, nunga di parbadiai ruhu di pardonga saripeon. Marhite haomion na marmulia. Asa di bagasa pada pardonga saripeon. Patarma sakramen ni Kristus dohoturiai. Ale debata, di bagasa guarmu, marsada do bawa doho boru-boru. Gabi hatopan na sumurong di hajol maon, ima rumah tangga, marhite na posom. Oma pasu-pasu na sosinigaan ni dusa, teat-teanat jaladang tarbaurohon ni ay kasumar.
tata maakkan aposomon, naung kahotto pada pardonga saripiona, totong do nasida makirim diasi nang pangudiamo, useham maparbuay ni todim, todi porbadiami, asa totong hot holong ni rohana sida, di pada pardonga saripeon, ala ni holongmu na miad di rohana sida. Gohi mana posomon, si boruon, imana niolion, dohot holong ni roha nang dami. Sayang dia maibana totong mangihutot tiruan ni akaburu-buru na badia. Puji-pujian nasida dia deho di buku na badia. Sayang dia marohani pangulion, tarihot tu parsodukna, jala di jakko ni bana gabedonganna na dosong dirina. Sayang dia ma didongani ibana marhite hapatunon, jala totong makaholongisa songon holong ni Kristus sa diri na makaholongi huriay. Alani upang idohami tuhoale Tuhan. Sayang dia maakan aposomon. Totong miat di bagasan haporsiaon jala gabi si panguloy patimu. Sayang dia manasida na dua, naung gabi sadaripe, gabi halak na boy si tiruon, ala hinauli dohot hinadengkan ni ngoluna sida. Atong sayang dia magajang umur na sida, jala dong ditiki na muse, bongot tu parngoluan niya kahala na badia, ibagasan harajaw banwagijang, marhite Kristus Tuhan namin. Amen. Martua maakan ni arahon, tuharoan ni anak biru-biru. Tuhan, masuk amaru ang majakton mo di kagasu. Alayok maakan sa sasali, galiman mga tulipo. Pamantang doho mudar ni Kristus. Pamantang doho mudar ni Kristus. Pamatang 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 ni Kristus. Kami pun berkumpul di sini, memohon berkat-Mu ya Allah Bapa bagi putra-putri kami. Jadikanlah mereka keluarga yang
parsidohot kami di pertemuan na pinatupang. Ipangido kami, sayang dia manasida, nau pinasada marhite sakramen pardonga saripea. Totong marsihohot rohana dopako. Jala patariasong warmo tus rejorma, marhite Kristus Tuhan namin. Amin. Ngani hamuna. Sulhina gogoima mama sumasuhamu saluhuna amado tanak dotot di purbadia. Amin. Hamuak kadongan borha pahamununga sumbensa mauliate mati debata.